Hayu, hayu, hayu. Di video kali ini aku akan membagikan sound effect meme Indonesia yang biasa digunakan foto gaming dan Milia. Oh iya, sebelum ke videonya, kalian pencet dulu tombol subscribe-nya agar aku lebih semangat lagi dalam membuat videonya. Berikut adalah Berikut adalah sound effect yang biasa digunakan atau sound effect meme ya. Indonesia yang biasa digunakan foto gaming atau Milia ya. Aku kasih contoh ini ya. Sama anjing ngejar. Terus apaan tuh? Ya kita ini. Semua wave-nya digerakkan. Anjir ya. Ini buat meme bisa sih nih. Bisa kan buat meme. Terus kita kasih lagi ya. Tadi ada WA, maaf ya. Kita potong. Nggak jadilah. Terus sudah kan. Nah, sound effect-nya ini kita pakai ini green screennya yang mana ya? Green screennya itu salah anjir. Ini. Nah, ini kan bisa kan? Terus udah efek-efeknya udah kan, itu aku mau cari lagi ya di sini. Bentar. Efek-efeknya itu banyak banget anjir. Tapi gambarnya burik cok, nggak apa-apa lah. Ini salah satunya juga ini. And his name is John C. Nih ya. Pur di sini. It was at this moment that Putra Nathan knew stikernya he udah fucked mulai up. membalik. Terus ini lagi. Ada Udah kan, terus aduh anjir, ngapain cok ini lagi. Dari ini ya, pas ini kita reverse saya membalik. Oke. Pas gak ya membaliknya ya? Kalau pasti ya bagus. Anjing. Balen nih anjir, OTBA terus aja. terlalu memaksakan diri. Kalau kita merasa do Nah, bisa kan? Ya ampun, OTBA terus ganggu anjir. Jangan diginiin anjir. Aku balikin lagi ya.
Nih aku kan kemarin udah bagiin itu siapa? Kinemaster yang itu ya. Masih fokus. Falling Star mau dikeluarkan. Butuhnya anjir. Terus di sini aku kasih efek ya. Downloadan mana anjir? Kok Escape Pro? Download mana? Buang banyak banget, Cuk. Nih. Gini ya. Falling Star mau dikeluarkan. Ridwan maka menuju ke seorang Bata Anon, tapi nggak terlalu memaksakan, nggak mau komit terlalu. Archangel udah mulai datang. Putra mulai sekarang. Nah, di sini udah. Aku cari mana ya? No copyright lu ini anjir. Hey, fuck you, man! Headshot. Banyak banget kan? Ya, nama saya. Nah, yang ke-9 Anjir, adalah suaraku. Aoi. Aku kayak coba pakai ini ya. Ini saya nggak nyambung nggak apa-apa, ini coba aja. Kalian download aja. Satu kelewatan ya Allah. Tapi kali kita lihat Indonesia masih besar banget. Terlalu lewat. Masih harus mundur lagi dari pemain tim Indonesia. Nah, oke segitu doang ya, Mali. Dari video ini aku di sini mempunyai banyak banget kan. Dari ini Damn. nih udahlah capek anjir. Oke sekian, ntar apa di linknya ada di bawah, kalian boleh download silakan, dan kalau kalian suka jangan lupa share, like, and subscribe ya. Oke, bye bye. Ini Chan. Wow.